Korwa Gusii ase yabeta, onye gotagete koira ekerogo Gusii, onye kogotenena obo MCA, obochumbe, obo women rep, obo senator, obo governor, rigia ekiama gechikaine omonto okorokwa Fred Okengo Matiang'i. Ekemo kiabo nekiama ekio kia UPA. Ekende nkero gia PDP, nebinde bibere bitato iga. Ase eng'encho etotagete chikura chionsi pi chichikane chisoe riboa erimo, tari boigo? Naende gavana eye nataete ngotebi iga, since buna omogaka Zabulon ateba, korwa buna amang'ana aya abete, twaumeranire twensi Nairobi, including ng'a oyio ogo distract omogavana, aye Bartimayo, noo more igaa na gavana na senator all the time. Buna omo SG ateba, nabo twarenge korwa Nairobi twensi pi mpaka baria bakobeka eyanga eria ya yellow. Lakini etogokwana namasikani naende toigwanaine. Bagoteba nabagusie bagwanchanera arari. Tari boigo? Buna twanyora obokong'u obo twensi pi mpaka omowaziri oria o Ruto o education mbacha korora omogambi, mbacha nyomba mwaye Nairobi and we said this burial should be an, a uniting factor. We are bringing all of us together. Teri boronge? Naende etwabatebi iga babe iga aria bapimete tu chinsa. Engaki ngoika ere, mwaroche buna inche naonchogete edageka y'omoerio? Moinyoreti? Igo amasikani aboo.